¿Estás buscando el mejor plugin para grabar tus guitarras y tus bajos? Este es el video indicado. ¿Qué onda amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a Aurora Studio. El día de hoy les traigo un plugin bastante interesante llamado Neural Amp Modeler, que la verdad está increíble. Puedes emular todos los amplificadores que tú te imagines, igual los gabinetes que tú quieras, y todo en un mismo lugar. Bastante intuitivo, bastante fácil de utilizar, así que te voy a enseñar en dónde descargarlo, dónde conseguir los amplificadores y los gabinetes y todo. Así que vamos con el video. Como primer paso, obviamente es descargar este plugin. En la descripción te voy a dejar el link para que te lleve directo a esta página y nosotros vamos a darle acá a donde dice Play. Después nos vamos a ir a Windows Installer en el caso de Windows y macOS Installer en el caso de Mac. No es obvio, fácil. Nosotros, como estamos trabajando desde Windows, le vamos a dar Windows, nos lo va a descargar automáticamente. Solo es cuestión de extraer estos archivos, pero como yo ya lo tengo acá en mi escritorio, acá lo tengo, voy a darle a extraer todo aquí. Le voy a dar a instalar Neural Amp Modeler. Le vamos a dar más información, ejecutar de todas formas, no se preocupen, no es virus ni nada de eso. Ok, le damos a esto, le damos a aceptar, siguiente, install. Yo no lo voy a dar a instalar porque ya lo tengo instalado, entonces solamente le dan a instalar y ya, eso es todo. Ok, posteriormente a eso nos vamos a ir a nuestro DAW, vamos a iniciarlo y ya debe aparecer en nuestros VST este emulador. Si no les aparece automáticamente, solamente tienen que refrescar sus plugins y ya les va a aparecer. Ok, nos vamos a nuestro mezclador, vamos a darle acá a insertar, vamos a buscar en dónde está. Es este acá, Steven Atkinson, Neural Amp Model. Esa es toda la interfaz, así de sencillo. Súper fácil. Posterior a esto vamos a descargar el amplificador que nosotros queramos emular. Nos vamos a ir a la siguiente página, que también ya la tengo por acá y que también se las voy a dejar en la descripción para que se les haga súper fácil. Vamos a buscar un amplificador. Digamos que quiero emular un Marshall, ¿no? Marshall. Buscamos Marshall. Nos va a aparecer el amplificador y también nos va a aparecer si es el IR. En este caso vamos a buscar un Marshall 800, a ver si está por acá. Mira, vamos a bajar este. Aquí está el Lead 800. Lo descargamos. Ya una vez descargado. Para que tengan una instalación más limpia, se me pasó decirles, háganse una carpeta en sus documentos o donde tengan toda su librería, especialmente para que guarden sus IR, también para que guarden los gabinetes. En este caso voy a hacerme una aquí sencilla en el escritorio. Como pueden ver, aquí ya tengo también descargadas algunas cosillas que les voy a enseñar, igual de lo mismo. Vamos a dejar como una carpeta. A ver dónde tengo esto de acá, lo que acabo de descargar. Lead. Vamos a pasarlo por acá. Minimizamos y le vamos a dar extraer acá. Muy bien. Ya tengo acá, tiene .nam, eso quiere decir que es únicamente el cabezal. Entonces yo quiero, aquí tengo ya algunos de Orange, también lo voy a poner por acá. Tengo unos gabinetes de Orange o unos IRs de Orange, lo vamos a extraer acá. Voy a quitar esto. Muy bien. Ahora ya con esto nos vamos a ir de nuevo a nuestro plugin y acá en esta parte donde dice Select Model y Select IR, vamos a darle en la primera carpetita que es del cabezal y nos vamos a ir a nuestro escritorio, que ya lo tengo por acá. Nueva carpeta. Aquí tengo mi cabezal y mis gabinetes. Vamos a darle este de acá, que es el que acabamos de descargar el Marshall, y nos vamos a ir a un gabinete Orange. Vamos a buscar a ver, este Shure, y vamos a probar qué tal suena. Ya tenemos conectada nuestra guitarra. Tenemos el cabezal que es el Marshall 800 y un gabinete Orange 2x12 capturado con un micrófono 57 que es el IR.
Y así es como sonaría sin ningún pedal, solamente con el lead de este Marshall. La verdad es un sonido bastante natural, bastante acertado, ya que puedes ecualizar a tus gustos, puedes subir, por ejemplo, a mí me gustaría un poquito más de graves. A ver, con algo sencillo, una guía de una batería. Y pues esa es una pequeña demostración de lo que ustedes pueden conseguir con este PST, que realmente está increíble y es gratuito.
Y pues pueden conseguir el sonido que ustedes quieran. Por ejemplo, ahorita toqué algo muy sencillo, muy básico. Solamente lo que hice fue agregarle un delay y una reverb extra al canal de lead que yo estaba haciendo ahorita, con algunos arreglitos ahí para darle un poco de color y texturas a esta pequeña demo, para que ustedes escucharan la calidad de este plugin, y que realmente es increíble. Y si ustedes quieren que todavía tenga un poco más de saturación este amplificador, pueden agregar un overdrive que tengan por ahí en sus plugins. Por ejemplo, tengo este de acá. Vamos a escuchar qué tal suena. Evidentemente, como recomendación, pónganlo antes del amplificador para que tengan un sonido mucho más cálido, mucho más agradable, ¿no? Vamos a ponerlo al principio de nuestra cadena. Tengo primero el overdrive, el neural, luego el delay y al final nuestra reverb. Les puede servir para efectos y eso, pero si quieren también puedo enseñarles una serie de pedales que les van a servir para usar con este amplificador, pero eso será en otro video. Pero básicamente es eso. Tú puedes buscar el amplificador que tú quieras, el gabinete que tú quieras, los puedes emular. Si tienes una pedalera con pedales análogos o digital, incluso la puedes conectar a tu interfaz y emular aquí directamente tu amplificador con una calidad demasiado absurda para ser gratuito, la verdad, demasiado buena. Y te va a ayudar muchísimo este VST, que es gratuito. Además de todo, me sorprende. 100% recomendado, la verdad, increíble. Si este video te ayudó, regálame un comentario, déjame un like y no olvides compartirlo con alguien que también le pueda servir esta información. Así que pues eso es todo en este video. Nos vemos hasta el próximo. Chao.